Siyabingelelana zihlobo ezithandekayo ngalokhu kusa kwanamhlanje. Sibonga iNkosi esivuse siphilile ngoba impilo ivela kuJehova. Kakho oziphilelayo, kakho ozifelayo. Uma siphila, siphilela iNkosi. Uma sisifa, singabenkosi. Manje siyabonga ukuvunyelwa ukuphila. Nanti ithuba lenkonzo lifikile. Asisondeleni-ke siphathe amaBhayibhile ethu, size ngenhliziyo ezivulekileyo nendlebe ezivulekileyo sizokuzwa lokhu uThixo asiphathele khona namhlanje. Sihlobo esithandekayo, sondela ngenhliziyo egcwele ukukholwa. Lalela ilizwi likaThixo ulihlanganise lokukholwa kwakho, kuzavela isimanga esivela ezwini likaThixo. Uma ugula, kholwa uyaphila. Uma ungakathethelelwa izono, phenduka, funa uzalo olutsha ngenhliziyo ezithobisayo. UThixo useduze nabo bonke abadabukileyo ngenhliziyo, uyabasindisa abathobekileyo emoyeni. Bonke abaya kukhuleka egameni lenkosi, isihlobo sami, baya kusindiswa. Nxa ususindisiwe, uJesu uzakuhlanza inhliziyo akungcwelise, akwembese ngamandla kaMoya oyiNgcwele. Konke lokhu, zihlobo zami, kukhona kumumethwe ilizwi likaThixo. Kholwa usindiswe.